hala Guwahati High Court along case pidamlo. Alam kachilim dam aphan komat alamsi ahok ma, rat alamsi ahokpet ma, mate non kacharibom atum alamsi ahokpet ma pu laso alam kachilim damji aphan Guwahati High Court along palidamlo. Halabangso a-case kachedan dam ahut ilitum along tangka maha akadure do. Halaso ahut dak Jaipong lapen Tebok Terai arat atum theng han chojor pen sika isi hini pangrum pen nangchirungdun longveklo, labangso alam nangtum pini chematha ra ning cheperong tha. Lapen halabangso a-case ilitum kadokave haidetlo. Karbi Anglong arat haidetlo halabangso a-case. Seta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ilitum rat aning kehang alam arjujedet. Guwahati High Court pen ketoilo, nanglitum chiklo jon throk angbong pen la kona aso keche kebe ahom asim amen kangthanji aphan nanglitum aron pinchong nangpo pusita non council kacharibom atum klemkledet. Pi apotlo, labangke akhei aphan, adet longri aphan, mo kevangji a-ove aphan pejoi kenang, rengdok rengni pen pedonang pu halaso kamatha avedet apotlo. Alanglitum akamatha ke lahelo, alanglitum anghoi along bang ingni longbom nangpo, alanglitum anghoi bang thirthir nangpo. Hala pu arat ke inut virdet, banghini virdet, bangthom virdet, rong isi virdet, alongri virdet seta latum abangke aning apok ke avelo, seta anghoi bang ingni longbom nangpo. Lahelo halatum kamatha ke. Lasi neli pudamver titi. Rat aphan kachinghon thek abang kalima kalang ma pu pangbarji pulotangte neli isi asapso alam atomo so pensi neli pangbar dam titi. Komatne rat aphan kachinghon thekser abangphu pulotangte neli seta jongsi rat aphan chinghonji pulo pulotangte bisar alam neli thengno along lang harlung isi dolo. Laso lang harlung isi dolo lapen neli ta lang kang-itlo, nangli ta lang kang-itlo. Komatlo junpo laso lang gente? Alang harlung ke isivet. Seta jongsi neli rat aphan kachinghon thek abang pulotangte neli kaningje nangji abangke nangli jun paphrangdet tha. Nangli lang kang-it chipemedet tha. Laso aphi laso harlung along lang ahin dolang pulote neliphan ta ne pinon pusi neli puji. Seta non kacharibom atum ke lason kalidet. Amethang kecho ingkrangling, arvi are kecho, pini arni igun-e lapu-an amonit atumlo seta pini arni ta chobomlang, chobomlang, chobomlang. Amamrang kelonglo pini arni an ke, seta arat aphan pini arni an ta la-an ke nangtum chonon puta pini an ta pupelang. Lasi halapuson asongja atum aphan, lapuson aparty non kacharibom atum aphan abangke anghoi pen terekre pulotangte ilitum along atovar ke akaprek ke avelo don atum. BJP aparty atum ke tharve arong ke thordaklo pu chomat longlo ke di. Chomat longlo. Lasi laso tharve arong ke thorlo. Moning ke doklang bon, moning isi ke doklang bon pu chonghong athai avelo don atum. Laso tharve ke lake thordaklo pulote moning le pathita ke thorlo, moning isi le pathita lake ke thorlo. Hala abang ilitum ning chibi nangkokpo. Lapen isi alam neli ahin pen kipuji pu abangke mohet nanglitum langhin along kedamtang kethurdun abangphu kaningri alam ke neli ta ningjedun un-e chekhang un-edetlo jo. Alangli ahin pen kaningri alam dak pen ke nelitum ke un-e apotsi mo aphi ta ne langpon nangji, ne langpon nangji pu kaningjepon alam. Neli ke o ningjejelo seta neli kipuji laho. Kathar sar aphan le nahok a-constituency pen le pehai seta hala constituency isi apharman kaningdun atum lake. Karbi Anglong eplang apharman lo. Labang nangtum ning chibi iknon. Lasi nangtum ning chipabiri. Neliphan le ha Hamren pen ba along kaprek ahomosti pen le ne pehai seta neli ke halaso a-constituency isi apharman kalilo. Nanglitum apharman ta lo. Lasi kadokave ta ning kethe pen le donon, lapen kevangji MP election along ke mohet ta ilitum pen thanpon-etlo, anut anut akorte tame. Ilitum Kathar sar, J I Kathar sar ke haisi MP election athurdunpo. Pulo pulo tangte, laso homosti pen ke ilitum un-e, halaso homosti pen ilitum un-e pu kipuji athai avelo. Epakpak avote ta ilitum along ke ardi kedo jot avote dolang. Lasi, nanglitum halaso avote abang ke chepangborinon. nanglitum anuttin avote epakpak avote ta Kathar sar alongsi dampo lake. Lasi nangtum labangke nangtum ning alo chibi ponpo si neli ahin pen abangke ning thelo. Lapen isi alam Karbi Anglong arlo jasemet penang an rat aphan kapilu kosonsi keklem klem ma labang neli chethan pon ingtung. Ningkan arjon arjon ilitum lam keme lun keme chethanpo, ilitum nai thim titi. Komat asong aphansi chongvai nangji ma, komat asongsi kechok ma kechokche ma pu ilitum pharthek. Seta mo la election apor nanglelo, vote kejok apor nanglelo pulotangte manghu mangram, latong kechoklo ma, latong kechokchelo ma, hala lo ma, hapu lo ma, manghu la beti. Lason ko beti, di. Lasi halaso akamanghu abang ington nangji lapen kosonsi kangton thekji ma, laso alam abang neli ahin pen lam than tekang lang. Lapen la non kachari bom atum, jasemet la National Party pu atum BJP, Congress pen kacholok kaprek kaprek National Party pu atum isi abidi do, norot pachecho pu. Norot pachecho pu ke kopilo? Isi, neli pangbar damta lake, jo aphan ta pangbar poli de, muthe isi kachiniji aphan. Isi ejon amethan doji. Laso amethan aphan anorot petpo, laso anorot chet achetsi phiriri po laso amethan aphan pithu deni. Pachechopo, ke laso amethan ta mathapo ba nephan inghonpikpo. Hala puke, oh, hala puke, halaso anorot chetsi kapecholon ta norot pachechopo isi Karbi atum tarlamthe do. Lasi neliphan nangpiluji. Neliphan nangpiluji lapen kaprek kaprek aphan nangpiluji. Kapiluji kopilo? Election apor ahut, vote kejok apor ahut neliphan ta pharo pho suri isi tangka nangpipo. Suri pho ta nangpipo. Vote nangjok oi pu. Seta laso atangka ke lake alangtum ahem longle kachojor atangka kali, sok kachojor atangka kali. Tuliram Ronghang kehai ta ahem sok kuru chejor dele ta rat aphan keron kali. Hala ke rat atangka. Lasi lason piluji, inno nangrot chetpo laso apot phiri si aphan nangpiji pu lason nangpiluji rat aphan. Lasi election apor ahut BJP non, Congress non, ilitum aphan tangka pharo isi pharo pho nangronlo pulotangte, lake mota ining chipi nangpo lake, inno nangrot chet si nangkipilo pusi lake ining chipi nangpo lake. Lasi halaso tangka cho-en dundet pen ilitum avote chepangbot dundet abangke ilitum keklem kertanglo por nangpo labangke. Lasi non pini penap lapen mo vote kejokji arni sita nanglitum matha thip non, jasemet vote kejok arni abang. Vote kejok arni ke anuttin abangphutin tan hala vote keber dam adim kejok adim abangke matha thip non pini arnisi. Lapen neli la vote kejok minute isi apor ke neli khei apharman si neli matha thippo pura la minute isi apor, arnisi apor ke nanglitum aphan neli nangchohangdetpo. Lake nanglitum akaprek ke matha iknon khei apharman minute isi vet neli nangchohang. Ake-ong kali, minute isi la vote kejok ahut khei apharman pu mathara APHLC lapen kevangji MP election ke Kathar sar aphan jok ik vek tha, nanglitum aphan nangchiningrilo labangke. Lahelo. Lapen non akaprek neli ahin pen kethan ponji ke avelo. Oh, minute nakya so tu chetar minute ini. Oh, non abangke Hemprek. Hemprek kehang ta Karbi atum sarlamthe do. Lam apharsi ke-ong ma, jikong apharsi ke-ong ma puta dolang ke di. Lasi ahokpet lam kephar nangji dopiklang. Hemprek, Hemprek puke Tuliram Ronghang pen ta Hemprek bar. Biren Singh